Hallelujah! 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 Hallelujah te voi nga ka tia la ka lei ni hin thangpi in amen nan pek la. Nan leh nan na paih ahcun nan ban ah khan khuachia hna awk sui la ti kha ka pang la. Amen ah khan nan ban nan khiar dih la. Voi nga bak ka tia la ka lei hin. Hallelujah! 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 Kha van ngol rih ko si nan lak lo lio ti ngol hi tha cu nan vui cikcek hnu cun ngah ti lo. Ka lei hi siseh ka lei hi an tlawm deuh ko nain tlawm le tam na sei lo thlarau khah le khah lo in. Hallelujah! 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 Hallelujah timi vialte Hallelujah thluachuah nan dihlak cungah tlung ko seh. Hallelujah ti hna hi a sunglawi tukmi minung holh nih a tlinh lomi si. Lai Baibal ah cun ai ṭial lo na nain biathlam 19 khan voi nga voi ruk kheng te voi sarih kheng te a nolh kha. Hallelujah timi hi. Tuzan caan ah Baibal ca pakhat tein ka rel lai. Peter cakuat pahnihnak. Peter cakuat pahnihnak a hme paruk in ka rel lai. Peter cakuat pahnihnak a ngan pahnih a hme paruk in ka rel lai. Pathian nih Sodom le Gomorrah kha dan a tet hna, mei in a hrawh hna, Pathian zei a rel lomi hna caah zohchunh awkah a ser hna. Nawlbia zei ah a rel lomi hna nih awlok an chonhmi miṭha Lot kha a khamh. Cu miṭha cu pa cu an sinak khan khua a sa i nikhat hnu nikhat an tuahsernak ṭhalomi nih cun a thinlung a ṭhami kha a fahter. Hallelujah. Cathiang Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Sodom le Gomorrah Lot a pemnak hmun kha nawlbia zei ah rel lomi hna an si. A lok an chawnhmi te. Lot kha an nihsawh ruangah, Lot kha an zomtaih ruangah a lungfak lo. Lot kha mipem pa an ti ruangah lungfak lo. Lot kha zeitin ti caah fak lo. Sodom khuami hna nih sualnak an tuah i Pathian nih a fih tukmi nu le nu sualnak, pa le pa sualnak an tuah i nu le va zong zei rel ti hlah sualnak an tuahmi kha nikhat hnu nikhat Lot nih a hmuh tikah cun Lot a lungfahnak cu ka bawipa zei an rel lo timi kha a hngalh caah a lungfak. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni ah ho Jerusalem cawnpiaknak Pathian biatak a simi kan Bawipa Jesuh min tipil innak le Thiang Thlarau conak le holh theih lo hna hi aw nihin ni ah Laitlang mifim te le miphe te pawl nih an ṭetmi hi kei cu ka lung a fak. Ziah a fa lai lo. Kan pupa hna Paul te hna, Peter te hna, Johan te hna nih an thih hnawhmi thawngṭha si. Hallelujah. Kan thih hnawh ve lai. Hallelujah. Kan ṭenh ve lai. Zeitik tiang dah kan ṭenh lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tiang kan ṭenh lai. Hallelujah. Vawlei dong tiang kan aupi lai. Jesuh min tipil innak le thlarau conak. Ka lung a fak. Zuphisi cu pum an huam lo timi cu an ko hna seh ka lung a awi. Nan fuam rengreng lo hi nan um tu hi. Zuphisi cu thlan cam lo tuk. Kan te hna seh. Khua hna hlah usih ngaichih usih cam usih. Asina bete no kan zumhnak hrampi kan i thoknak hrampi Pentecost ni i Thiang Thlarau kan comi le holh theih lo kan holhmi hi mi nih an doh si cun ka duh lo. Zeitluk degree a borbor a thuah thuah an si zongah khan. Ka uar lem lo. Anmah nakin law i buai ngah ve mi Paul Paul hi zei bantuk minung dah si tiah cun aw Judah mi le Rom cozah karlak ah hluttaw ah a ṭhu dingmi bawi 70 an thim hna i cu lak ah cun nupi ngeimi lawng tel siseh an ti nain nupi ngei lo na nain Pathian biatak a rak ṭenh ruangah Judah mi a rak ṭenh ruangah a rak i tel ve mi pa a si. Mitlaihnak nawl an ngei. Paul a chen siling a fimnak le a thiamnak in a khar siling ah Jerusalem hrawng le Judah ram le Rom mi karlak ah zei piahtana dah tlung ti cun lamkaltu le Herod karlak ah piahtana tlung. Lamkaltu le Herod karlak ah piahtana tlung i cu piahtana cu zeidah si tiah cun Nazareth khua Jesuh kha thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan. Jesuh min mizaw damnak le khuachia ṭhawlnak le khuavang vialte an kal dihnak thawngṭha nih khan Jerusalem hrawng le Rom nih ukmi empire Rom empire pi nih a ukmi ram ah khan an van buai lio khan aw kha lio khan Paul cu zei bantuk minung dah si ti cun a nu nih kum 12 si in Tarsis khua in Jerusalem siangngakchia mi pa a pihchonnak tiang phungphai upadi a cawngmi pa si le kha cawnpiaknak nih khan kan phung Judah biaknak a hrawh lai ti phan caah zultu hna kha hrem ai thawh i pakhatnak ah Stephen thahnak ah a hna tla ve. A thattu hna an puan a putpiaktu kha Paul a si i Saul a ti. Saul a ti. Stephen lung an cheh. Stephen can cheh tluahmah. Lungtum le thingten a hmai ka khet dih. Van lei zoh i mithmai ceu tin a thi. A hmai ceu nih khan aw Paul kha a nunnak ah kah ko nain amah Paul nih ti khan mi te khan va rel te ko. Judah mi nih an forh le a hnar puar sual le Damasaka khua lei ah zumtu ka va hrem hna lai tiah a kal le kha Damasaka khua khan hremnak a fah tuk caah hodah a zaam? Tahchunhnak ah aw kawi ceu hei ti bantuk, Sarah pa hei ti bantuk, hika han tu chin pa hei ti bantuk, sio le nu siang pa bantuk nih hin umpi hna le Damasaka khua cun aw hodah si Ananias timi a fel tukmi Judah mi zumtu ṭha Jesuh thiang thlarau comi pa a um. An hruaitu si. Damasaka khua lei ah Paul cu a kal tluahmah lio khan aw Damasaka khua cu thlarau boruak a control tu cu Ananias rak si. Bawipa thangṭhat ko seh. Ananias thlarau ram si. Zumtu ka tlaih hna lai tiah aw Pathian thiang thlarau nih a van chunh ciammam le vawlei ah a tlu le Saul Saul zeicahdah na ka hrem ti ahodah na si na sersetmi Jesuh a si. Hallelujah. Hallelujah. AD 38 ah a nam ve cang. A van nam hnu in a min ai kheng Bawipa min thangṭhat ko seh. Ananias va kal law lam ding hlan lio lam hlun timi lei ah khin va kal hmanh Judah mi hotu hna inn ah Saul timi pa tlung lai i va kal hnawh amah cu zemtermi hna sinah ka thawngṭha bia chim dingah ka thlah cang tiah Pathian nih Ananias bia ruah Bawipa thangṭhat ko seh. Nihin ni ah aw mitthli khi a hmaan la lo va tel hlah a hmaan la hmaan lo cu nang cu hngak rih ka zum lo eh tiah nangmah nih na zumh le zumh lo kha biapi lo Pathian nih chimh khawh thlacam mi cu chimh khawh mi si. Ananias nih ti ve Bawipa hi pa kong hi Jerusalem ah zumtu kanmah bu hi nu thlu lo pa thlu lo a tlaih hna i a hrem hna ti thawng ka theih ti tikah va kal ko te Bawipa thangṭhat ko seh. Thlarau nih a kan hruai cun kan kal ko la an kan hruai lo cun minung fimnak tin han i tenh len hlah usih. Mualphonak si. Va kal ciammam le Paul cu mit khua hmu ti lo an hruai tho kho ti lo Degree ngeimi pa si. Cawnnak a pihchun in cawngmi si. A lok a chong cang. A van a sang cang. Ke tu meh si cang. Bawmtu zong ngei ti lo. Cu lio cun aw Ananias cu tang cheu a awng ti zong um lo, tang hnih a kai ti zong um lo. Paul cu degree a borbor a thuah thuah an ngeimi pa si le Ananias nih kal hnuh le ka nau Saul na khup bibir thla kan camh lai ti le Paul zong nih aw e a si ti lo ti theih hnu cun a degree zong a ruat lo Bawipa min thangṭhat si ko seh a khup te ai bil i thla a cam piak i a mit au ṭhan i a huat bikmi Jesuh min in tipil ding Bawipa min thangṭhat ko seh. Ma ca Paul Jesuh min in tipil ing mi can uar tuk le a tipil innak hei hei lak tung lo Paul bantuk in hei zum tung lo in ka min ka thleng cang Paul ka si cang Paul nih hmu sala a paam ti la kan min hi ṭha ngai te kan va sak ve le Bible min sak ko mi han sual cu Mizoram ah aw Abraham le Moses an timi pa nih rawl an chumh zu an chumh le tlaih hna le i hming tu nge ni kan hming cu Abraham ah kan i nang tu nge hming kan hming cu Moses kan i a e khaya mo Moses le Abraham an zu an chum ani maw Kan ar tlau e David si ko lai ti David ma tuk piang thar mi o Lai mi min tha kan uar tuk le Paul cu ai thleng ai thleng i zeidah tuah a huat bikmi a doh bikmi Jesuh kha a tek bikmi ah cang. Hallelujah. Jeremiah a ngan pakua a hme pathum kan zoh siah cun ulanau hna nihin i Laimi hi aw mi le mi fonh tonh mi le mi bia elter mah bantuk hi aw mah bantuk in phaisa an hmuhmi an eimi hi an paw ah cancer si lo hmanh ah pakhat khat Pathian nih a vuak te hna la chimhhrih te hna la hi lan tla la ti be ti cu ka ta la lo ningcang lo phaisa hmuh i tim hlah kawl nih cun meihsa a yiwa an ti cu meihsa a yiwa ṭhet dantetnak le ngaihchiatnak le mitthli tlaknak vialte hi wih dama wut dama loba chok la ri ti le mah pawl cun mah bantuk pawl khin a rami sin ti cu kan nih Laimi cu kan hmuh paoh ahcun lih le lih ṭawn zong phaisa hmuh kan hmuh cu cun Laimi thlarau rengreng kan hrut pe cu ka ti atu zong thei ko hna seh khua cu kan ṭenh la peng cu kan ṭenh la tlang cu kan ṭenh lai nain aw Jesuh a ngan bik ah chia lo zumhnak hna kal tak te aw kanmah zu PC te zong kan chimh hna cu na lungtlin lo ah khin bok ti khua tlik hnik khin a vai tim te la cu I tuak hmanh, i tuak hmanh anmah nih khin ei lo sa na hmuh ve ko cu. Na va hruai hna zong hallelujah amen ti zong khan lungchung tein zu PC si le kanmah ah a nuam deuh le rak i thia ko hi an lungchung ti khan amen in ti la amen ak an ti lam khi. An va tui kho cu. Mah cun aw a poi bikmi cu a ṭenh tukmi Jesuh a soitu hna duh paoh an soi zongah an di a riamh khawhmi khi kei cu ka ceh bak lo. Kei cu minung lei zong ka ṭang lo. Miphun lei zong ka ṭang lo. Jesuh ka ṭanh. Hallelujah! Jesuh ka ṭanh, biatak ka ṭanh. Kan thawngṭha te hi vawlei dongh tiang aupi ding si timi kha ka pem. Zeidang thawngṭha nih ka lung a ka tuaitam kho lo. Ka va chuahter chun zong khin zan thum ki it kho lo eh. Sirem bel lo eh. Ka hngeh ko mi kha. Laimi thlarau cu hlut tuk cu. Atu zan bak hi ka lung ah chuakmi cu Lian Mang he kan zulh ka te a phung chimmi te kha ka lung ah chuak tuk le ka van chim ve ko la. Mah te nih cun ka nun a rak ka lak tuk mi cu a hlan ah hin e ti. Lo thlawh an lak i an rak i hlawh bung le saram pali hna phete le saihrem le sahngar le varit le vomphun si e. Ma cu kan hlawh bung hna lan ti le phete nih tlangbawi tuan le thaizing cu e van ti khua van au la sanghar pa lo kan kal lai e ti le sanghar nih cun amah ping ngia tein inn pawng hrawng aa chok le na hmeinu ar nam la chun cu bak ah arsa bak dak hna le an van ei le an khim le na nuam tuk le sanghar pa lo an ke ni cu vui ti nan ei le inn an tlung. Thaizing cu e varit pa lo kan ke lai e ti le varit pa nih ti te tit piak hna le va ti he an chun cawn van ei an lo thawm pawl ṭam siling ah tahang thaw tein van so a ti chumh piak hna ei le varit pa lo an ke ni cu zan lei cu ni bu le kheh bu he an tlung ti si. Ah, thaizing cu e Saihem pa lo kan kal lai e ti le lo cu cawm pan van thlo le kha rak thlo ko cu ka va kal ta la ti an lo to tali ah ti baka viu pi le ngaleng he chan chan panga hrawng van tlaih la van chumh piak na la chun cawm van paw in thor hang rum an van hro la than nuam tuk la a ze sanghar pa lo ah kan or vuai ah varit pa nia san kan dang ah thaizing ci kan hruai pu tu pa phe te lo ke sa cang la an ti la phe te ca ka long ka long dak le zei hmanh rak ngei lo a chungah ti zong rak um lo ti zong tit awk ngei lo lo cam van thlo le ngaih cang la pa van thlo le um ta ri o ti le saihem nang zeitin dah na tuah sairem kei ci ti ka ka tlaih ko mi cu va ke vi le ngaleng zoh le na chok le pathong tla ve pakhat hmanh tlai ti a pu puar le ti a hak le vom phu kha va ke hnawh vom phu zeitin dah na tuah te ka khe ka beng le ka thau chuak le ti mei phu ka kau le ka khe ka beng le ka thau chuak ti le mei phu te ci kau ve le a phe a khe fak nawn a beng le ṭolh ṭeng ngo ti chuak le a zo e ti le amah nih a tuh pah a chuak chom amah nih ei dih a va kal ṭhan le a hlawh ting ti lo nang sangar zeitin dah na tuah ti le kei cu aw in pawng hrawng te ka chok le na meinu ar te khi ka tlaih ko le kei chum ko aw ka mual pho nak sing ti le kei cu ka fiar tein kan cawm ko hna te ka fiar ve la ti le thiam ti lo fang an pho lio ah arpi a nam sui ciammam le na hmeinu nih mau tlor in a lu a hing lak tuk le thi khu ba cin rak kir varit zeitin dah na tuah ti le ah ka ti ka tit ko mum hrui ka cuk ka cuk le mum te fatiak ka cuk ka cuk le ka ti ka tit ko ti le fatiak a bar le a seng ve le a chung tha lo le ka chim tian ek pei khet khet chuak Mu cu fang te he cawh le hlor hlor le sacek kan chumh piak hna rak hong lu. Ayu on ti le a eiter hna. Kha nan kam fawhnak a ti ke va then la u ti le e ti le an kam fawhnak a ti then ah ke riamam cu zei ne mam cu ek an ei la lan thi hna la ti ka nge le a lo lu tlang ek ei hna ek ei hna nan nu ek man nan ei tun nan pa ek nan ei tun ek dang dei hlei hlei hla lo ah ek ei hna a fa ning hi mah te saliam mang nih phung a rak chim le tu ko war ve tuk khan nan theih tawn mi ko la van tuak man u ruat than hmanh hna usih tu lio thlarau mi fa mah cang kha cun vik vak vik vak an zoh di le a chim mi cu e phete hi ma tha lo si ek a kan ei ter a ka lawng si a chim mi la tuam ya khat lo varit te keimah ti ti chong thai tin chong thai la kei chuak Sangham nih ah keimah fiar tein ka fiar ko keimah fa tein ka bak ko la za seh phe te sinah ka tuai la lo ti. Vai nih aa thawh ve le. Saihlem nih eh keimah tipil tein til ka pil ve cang ko la ti. An chuah tak dih. Vom phu tu cu phiti a ka hlan ka thah hlan lo ka dawi la ti. Thaizing lo lam tu la phe te cu nih cun phuvom ti lam man ke la phe phuvom nih cun phe te thaizing lo na ke la maw ti lo ah lo lam ah ka vuak la ti cu ke ko lai e te ti lam man ke la tlang lam in ti le ti lam in ti lam in ti le ti lam in bo le tlang lam in lo ko ke Phete ka thah la tiah phete ruahnak he cu. Laimi thlarau rengreng ṭha tein tuat phen u. Kan reverend pa hi thlarau a doh ti hngek ko nan ko melam pi an um lengmang ko cu. Oh. Cumpalum ṭhan la mat kan thlen lengmang le lo cui America la lo ring ah ti la lo ring ah ti la lo cui lo ko ke ta. Lo cui ah man ti ṭhan la lo ring ah kal. Thaizing kha lo cui ah man kal la lo ring ah ti la lo cui ah e ti la em thluak ka tlaih cang ti. Lo cu ya ka ke la ti cun lo ri kal la ka chok kan ve la ti la thluak ti cu chuah ve la. Chok kan ve la. Thlam chak ah to ko. Phete lungfing cang ka nih ka hmuh cang. Ka thlam te ti. Thlam nih mi hoi phung lo caw. Ka thlam te. A hlan ah cun ee ka thlam te nih a ka hoih tawn ee hoi lo hoi lo a ka ti tawn ee tu cu ee a ka hoi ti lo ee van ti le vom phu cu thlam cung le ka thlam te ti hoi lo hoi lo te ee thlam nih huih be lo ke tak that anu phi ti hi a thluak te rak tha ve reng reng hei ti to. Makhan aw Thaizing cu van ke chan le thlam chak thinghmui ah khin thlam chak thinghmui pi hram ah khin thu ko lang pahlat in a lo ca hmat tha dih cang cu e khika thlam chak i thinghmui pi khi ma zei zei ha si riti ma si zei da si riti si cu ne a cui te ko la thli hrang la la ti la um be lo mi si cho Luplep luplep cu le ri a kiak ṭhan ko. An chu ti le kiak le donghnak ah theipi kung tang an tong. Thap tlei ve cang. Phe te in thet ning lo. A bak bak man na duh a re re dan na duh ti le phe ti le ka dua na hruh ning hi zia atu theipi ka hrawn mi hi e phuavom kha ka cung a lungfak cang ti le pei ana pi le fa le theipi in duh la ti kan ti le ka nangmah ca ka lawh la ka ti ci phi ti theu theu ha ka dop to adang cun chuak li a tawinak kan chim la vom phu cu zui lengmang caah a donghnak bik ah cun ngai di phawinak an tong ngai di ala tlaih le phe te tu cu ka khat man lu ka hnih na luat ti lo hi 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 a re la phe te ne ka dua theipi kan hrawn lio i na sei na ka phok lio khan na inn kha ka zoh le pei a zut dih nik cang la ak me theipi hi kan pahnih tlunpi zeidah santlai ka ti le nangmah ca ngai di ka ami hi zo hmanh hi khi khi ti le o samo a phe te nangmah theu theu ti le a re re le a bit tiling phorh tar la a takan mei duah le zei ha si phe te ti zong cho le kai ko kai ko ti le Vom phu cu phete nih a donghnak cu a hlen lengmang ngai di bitiling in phorhter cu. Kha phete le vom phu lawng tuak hlah u ruat u. Tuanbia timi sullam ngei cu. Ah. Thlarau mi fa hi vom phu thlarau comi kan tam tuk cu. Jesuh min tipil ing bak ding ing bak mi zu si te um ko ding. Jesuh Pathian si te bak mi zu si te um ko ding. Oh, milam mi nih milam bu te um ko ding. Kan nih tham cu Lairam ah pei phe te thlarau phe te an tam tuk cu. Tuzan caan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Kan thar bak ahcun thar bak ko sih. Jesuh hi kan ṭanh bak ahcun ṭanh bak ko sih. Kan zum bak ahcun a dongh tiang zum hna usih aw. A taktak zahan zan ah a phi chuak kan chimh cang hna kha. Abraham zong zei in dah dongh? Moses zong zei in dah dongh? Noah zong zei in dah dongh timi zahan zan kha ka chim kha. Tuzan caan ah aw Lot cu Sodom khuami hna nun a zoh tikah an tuahmi kha Pathian nih a huatmi lawngte a si caah a lungfak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Luka 11 tuzan caan ah na va rel lai. Tuzan caan ka chimh thlu la lo. Luka 11 a hme 14 in 23 tiang kha na rel te lai. Tuzan caan ka chim cawk lai lo ca. Mah chungah khan aw Jesuh a lungfah bikmi ngaihthiam khawn si ti lai lo tiah timi cu zei na si te cun mizaw an damh i khuachia a ṭhawlmi khi dakaw Farasi mi Bible ca hi Farasi mi nih cun Moses phungbia kha zoh lo in a zahmi pawl phungthiam pawl nih dakaw Beelzebul puh kha Beelzebul ti bak kha khuachia ṭhawlnak le mizaw a damternak kha Beelzebul a khuachia bawipa nih bawmh ti bak kha Jesuh a lungfah tuk i mi fapa kha duh paoh in tuah ko lai pa zong kha zei in rel la lo ti tiang chim dihnak kha mah Beelzebul timi kha a fahsak dih zungzal sualnak a tuah cang tinak kha kan ram zong ah kan ngeih lomi a ngeimi pa nih tuahmi kha aw zu phi si si lo zong ah thing va te hlah usih tuah ko seh soi hlah usih. Mah kha Jesuh lungfah bikmi si. Nihin ni ah thlarau rianṭuannak le holh theih lo le tipil in te hna hi Baibal a um lomi kan tuah lo, a ummi te kan tuah ko. Zumhnak lei ah zahan kha Abraham kan pa kan ti le Abraham kha zei ruang dah Pathian nih zumhnak pa au te cun aw Abraham cu khuazei khuami dah si atu i Kuwait khi si i atu i Iran miphun pawl khi a si i mah chung khin a chuah hnu in Bawipa nih Hebrew miphun tiah a ti le mah hna pawl khi atu i Abraham a chuahkehnak a ṭhenlianhnak hi atu i zinan tam tuk a chuahnak Kuwait khua kha si. A pa Terah cu milem a biami rak si. Milem a bia i cu milem a biak ruangah a biami a si i Terah milem cu ni chiar te hi zingka te ah ben thlar rawl a phunphun an pek tawn hna i Abraham nih a zoh lengmang tikah an pek hna le an lak than le anmah nih an ei than an ei be lomi kha a hmuh tikah khan a lung hring le mi hi a sa bal lai lo tiah khuaruat le nikhat cu ka pa hi a sa lomi a biak ko hi mi hi minung a sertu zeizong vialte a sertu Pathian hi um ko lai tiah a ruah lengmang tikah Abraham nih a zum kho ti lo le chun ah a lak riangmang le a pa Pathian tete cu milem te cu an ke le an lu thlong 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 hna le a ngan bik pa pi kha ṭheng thut putter a pa rak hong le Pathian ka bia la van te van zoh hna cu an lu tlong dih cang. Zeithil le Abraham cang ti hin kho na pekmi hna rawl kha tlawm deuh le an fale tete kha na si le na cuh le pakhat pa nih a lu a van cumh, pakhat pa nih a chuih a vei le an a tlaih an tlaih khawh an si ti lo le a ngan bik pa nih fung aa lak le an lu le a tuk ciammam hna le na ṭhek dih ko khi. A pa nih Abraham zeitin dah a tuk thiam hna lai hi zohhmanh a cawl kho lomi cu van ti le Abraham nih aw ka pa a cawl kho lomi pei na biak cu a nungmi Pathian um ko lai a ti. Mah hnun mah zan khan dakaw Pathian nih Abraham kha chawnh cu. Abraham chawnh tikah tunai kan rel bantuk khan Abraham cu Pathian nih zulh ding thlarau in sika na pek Bawipa thangṭhat ko seh. Pathian nih kal a ti le Bawipa nih kal a ti cun kal ko. Nihin ni ah Khrihfabu zong hi aw thlarau in kan kha sia cun aw meeting tam la lo. Meeting tam tuk te hna, conference te hna i sawh chih hna hi thlarau kan khah lo ca si cu. Kal ti le khuazei lei dah ka kal la ti zong lo Bawipa nih a hruainak paoh kal lai tim cu kal lai tim tikah cun Abraham a u fate hi Lot timi um le a pa nih thihtak le Abraham na Sarah nih an cawm an kalpi. Abraham a phaknak ah Lot a umpi le a tawinak in kan chim lai. Abraham nih tuu pakhat laksawng hmu ah Lot zong kha hmuh ve thluachuah an hrawm. Mah kha zawn te ka duh tuk. Sihmanhsehlaw Abraham cu mirum a si, tukhaltu salnu salpa a ngei. Lot zong cu mirum a si, salnu salpa van ngei ve tikah Abraham tukhal le Lot tukhal kha an si lengmang tikah Abraham nih a zoh tikah Lot kha au. Mah kha zawn te ruat hmanh u, hong tuah. Kha nangmah le keimah cu nangmah le keimah cu rualchan kan si, pafa kan si i kan a si khi a ṭha lo. Sihmanhsehlaw na mi hna le ka mi hna hi hiti hin an buai lengmang ahcun tu le meheh kongah kan pafa a kan sikter lai ruangah ti le tlang ah kaipi riangmang le kha kan a ṭhen lai. Kan a ṭhen lai te. Kan an a ṭhenmi kha an a huat caah an a ṭhenmi si lo. Ah thluachuah an hmuh veve caah salnu salpa an ngeih ve caah an a ṭhen. Pentecost Khrihfabu zong hi aw kan a ṭhenmi zong hi aw i hua hna hlah usih. Kan kalh veve nak tu a si ko seh. An a ṭhennak kha au riangmang le zeitindah ti kha hika hin zoh law aw nang na duh i thim ti Bawipa thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hin aw kan cah ta hna zumtu hmaan taktak nih cun aw phawt ṭhenh rian a tlun tikah mi an lak hlan an lak bal lo. Midang kha va la tar hmasa. Aw vawlei cung i Meithal zunkhat hmanh puah lomi ka chim lengmang. Gandhi nih independent meithal zunkhat puah lo i a lakmi khi a hlan i au ka ṭha u lian mang timi kan bu a chuakmi pa Sanghlai pa nih khan cun Jesuh policy a geih caah a si. Vancung kai la ti hmanh ti. Sinain kan nih cu hell tlaknak le vancung kainak kong kan chim lo. Zumtu nih hmuhnak lei ah hnu ah a tang lai i ṭuannak lei ah hmai kal la cucu zumtu ṭha a si. Paul zong nih Titus kha biachim holh relnak in nuncan ziaza ṭhat hi a biapi deuh ti Bawipa thangṭhat ko seh. Na chimmi le na tuahmi ai khah cun mi nih hruaitu ṭha ni ti lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun Abraham cu zumtu taktak pa cen taktak a dir ko tiah hngalhnak cu nang ngakchia na si le khika le khin ke kei upa ka si ka ke huam ti lo ka rawn khi ka thim la ti la a ti lo. Na duhnak lei i thim ti le Lot a duhnak lei thimter. Abraham tlang lei kal. Sihmanhsehlaw Lot cu cuka cun ai ṭhial ai ṭhial i Sodom Gomorrah khua a va phak tikah khan Sodom mi hna an sual tuk ning kha a hmuh tikah khan a lungfahnak kha hna ngeimi nih thlarau hna in kan paih pemh seh. Pathian innchungkhar zumtu sual le sual lo cawnpiaknak innchungkhar an ṭhangmi si caah hihi cu Bawipa nih duh lo timi kha a theih. Bawipa thangṭhat ko seh. Nihin ni ah hin aw thlarau mi fa zong thlarau ralchan thiang thlarau ngaihchiatnak biachim hi i ralring hna usih. Cu tikah nu le pa te hna sualnak a buan bal lo tuah duh paoh i an nuamhmi hmuh tikah khin a lungfak ti Bawipa thangṭhat ko seh. Lungfahnak timi ha a lungfakmi khi zei ruang dah duhfahnak an lungfahnak ngeih khawh si cu a lungfak. Genesis 18. Sodom le Gomorrah cu a sual chin lengmang, a sual chin lengmang i nu le nu an sual, pa le pa an sual, sathil le minung hna sualnak an tuah i an ram hi sualnak a khet. Zeicah? Vawlei cungah night club timi hi Sodom le Gomorrah an sem. Sualnak a phun a tling. Sualnak a tamnak hi khuapi si hau cu. Lawngtlang hi ti bantuk, Congthia hi ti bantuk, khuabung bantuk ahcun aa hnge cuai dih. Tlangve pakhat he ti thennak a voi hnih va zui la zei dik an tuah ko lan ti cu. Minung tamnak aa hnge lo cu. Atu zong hin saleng zong he thli tein tlau duh sela tlau kho tuk si cun thei la lo cu. Dik tein khan te khan lo lei khe me la kai ko la cu. A hnge tu cu Jesuh lawnglawng si la cu. Sanan Lot cu a huat. A huat bak zeicah cun a ṭhen liatnak kha piangthar chungkhar an ṭhangmi si. UPC ka khuaruahhar tuk, ka ngaihchia tu ten hi aw keimah san ka tlaih lo zong si ko la. Piangthar Pentecost ni nih thlarau kan duh ti lomi Khrihfa kan simi hi ka ngaihchia tuk. Ziah Malaysia tilian nih ma kan fenh dih ko la. Lot hi UPC sisala a balo chinchin sala mah a bur ve ko la. Sihmanhsehlaw Lot a lungfahnak kha Bawipa nih hmuhpiak Bawipa thangṭhat ko seh. Genesis 18 kan rauh tikah vancung tiang Sodom le Gomorrah sualnak a then a khen aw Abraham cu Pathian nih a duh tuk caah Pathian a tlaihchan tuk caah vancungmi an rak ra i Bawipa le vancungmi pahnih an rak ra i Michael le Gabriel va ti ko sih. An ra i Bible cun aa ṭial lo an rak ra Bawipa he an ra le Abraham cu khua a cuan i a thlam hmai te ṭhut lio khan a hmuh le a va kal le cangka in a khup ai bil hna le ka bawipa le hna ka lenh tak hlah u ke inn ah riak ta u rawl ti in cah piak hna la nan ke hi thladem tang ei tawl u rawl kan ser piak hna la ei ta u ti le ti cu cah piak hna ke tawl piak hna rawl a chuanter le zanriah thaw tein a inn an riak Bawipa thangṭhat ko seh. An riak. Abraham nih zeidah tuah hna? An ke ṭawl piak hna, cawla te thah hna, changreu he dangh hna hnun kan ko. Pathian aa lawmh ve cu. Zumtu Bawipa lawmhnak kawl ve hna usih. Zeidah kan tuah? Kan ṭuanmi te zong hin kannih cu cheuhra cheukhat man te pe hna usih. Pekchanhnak zong hin pe hna usih. Pathian ram a kauhnak hin crusade tuahnak hna zong khin hlu pah hna usih ti hi kan chim hna. Zeicah peknak lei paoh hi thaizing zan ah ka chim te la. Pathian nih thluachuahnak a pek dih a hmaanmi peknak cu a let in hmuhnak si. Nan ruahchannak bia na pek si cun tangka ting zakhat hmuh ruai ting khat hna phun na pek si cun na hmu theng lem la lo. Bawipa aa lawm. Bawipa aa lawm. Bawipa a lawm le thaizing zingka tein tho le Sodom lei ah kan len lai tiah an van i thawh bak hin Abraham nih thlah hna le Pathian ci i lawm tuk cang kaw Abraham cungah Bawipa nih amah le mah kha ai thawh i Genesis 18 chungah amah le mah kha ai thawh i Abraham hi dakaw ka tuah lai ka ti dingmi a thli tein ka tuah dingmi hi chimh lo in kum kho lo te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlacammi le Bawipa ai bochanmi le Bawipa a nun a bungmi hna cu a ra laimi harnak chungin luatnak hi Bawipa nih a lam a kawlpiak hna dakaw. Nihin i kan harnak hi aw Bawipa na bochan cun UN zong hi Bawipa nih luatnak lam a on duk khawh dakaw. Lot a luatnak ram ca khan Abraham kha Lot he a fa si Lot kha a din fe ruang Abraham kha Bawipa nih bia chim cang. Bawipa thangṭhat ko seh. Atu hi Sodom le Gomorrah sualnak he van mi nih an theih dih. Van cungah khan aa darh cang i atu hi hrawh awkah kan ra a van ti. Mah cangka cu Abraham khua ruat. Thlarau siaherh nun a ngei. Hallelujah. Thlarau siaherh nun na ngei cang. E Sodom hrawh sia cun Lot kha a hrawh chih lai timi kha ruat le zan khuadei a hngilh kho ti lo. Cucu Bawipa nih Abraham lungthin te cu a hmuh. Bawipa ṭhangṭhat ko seh. Nihin ni zong aw siaherh nun ngei hna sawh. Pentecost Khrihfabu a vaivuanmi hi siaherh nun ngei ko hna usih. A duh le va thi seh ti bantuk ruahnak kha cu Bawipa nih a duh lo. Bawipa khi kua khin a sual lomi zakhat um hna selaw an luat la maw ti Bawipa nih an luat la ti. Thla cam an um lo. Bawipa 50 um hna selaw pahra um hna selaw pahra tiang Bawipa a dit pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Abraham cu thla cam. Bawipa thangṭhat ko seh. Thla cam. Abraham cu Bawipa sinah a tang. Bawipa thangṭhat ko seh. Abraham Bawipa sinah a tannak cu aw Pathian ai bochannak le Bawipa ca pek nun a ngeihnak le Bawipa nih khan Abraham nih kha Bawipa lung a ton tuk ah khan Bawipa kha dawtnak nih a tlaih. Bawipa thangṭhat ko seh. Pathian a dawmi hna cu aw minung hi aw dawtnak nih an kan tlaih. Bawipa thangṭhat ko seh. Dawtu pawng um cu nuam tuk cu. Kan dawtmi hna pawng um zong nuam. Cu tikah Bawipa cu Abraham sinah a tang. Abraham nih Pathian a ṭih i Pathian a dawt i Pathian a lawmhter caah Bawipa tu cu Abraham sin a tang i vancungmi pahnih cu Sodom lei an len. Zanlei sang ah khin aw Abraham thlacamnak Judah catial thiamtu pa Fihlo timi pa nih cun aw Lot kha mitporh pa si ko nain vancungmi a donnak hna kha Abraham thlacamnak nih Lot lungthin ah rian a ṭuan te. Bawipa thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Na thlacamnak nih hin teh mi thinlung chungah rian a ṭuan maw? Lot cu zanlei sang kha a si cang i khuahau ka na ton tawnnak ah khan ti lai vei kha Genesis hlei khua kha va ret u a ṭhu ti lai. Sodom le Gomorrah khua cun khual an tam tuk, mi an tam tuk, ai chok hlen mi an tam tuk. Atu hmanh khin congkhia te hmanh khi Hakha lei lam a pem le ti lampi a fang pho ngam si ti lo cu tlungkal an tam tuk ve cu. Sodom le Gomorrah chinchin cu vawlei cungah khualian ngan khualipi a kam ah rili thi umnak si le vawlei cung i khual a pan phi tilio a duhmi te hna nuam cen a duhmi siseh vawlei cungah mirum fa nih hin an tangka na khon na khon i Sodom le Gomorrah ah cen timi a nuam tuk an rak chiahmi khualipi ah khan Lot cu Abraham thlacam ni cu mi an ton tawnnak khual an tlun tawnnak lampi ah khan ṭhep lo tein mi zoh. Minung an tampi ko sihmanhsehlaw Bawipa thlarau nih a mit pem. Bawipa thangṭhat si ko seh. Mah bak cu naw vancungmi pahnih kha hmuh le cang khan ka Bawipa le hna ka lenh tak hlah u, ka tlung ve u ke inn hna te. Vancungmi pakhat pa nih Bible ca kha rel ko ni inn ah kan tlung lai lo. Sodom le Gomorrah khualai fang bak ah kan riak lai ti. Tho hlan zi si cang cu. Lot nih duh lo a nawl lengmang hna caah A inn ah cun an van tlung ve i a nupi he khulrang tein caw tein thah ve changvut tein van den ve zanriah tein van ser le an van ei la muih la muih lo ria Sodom le Gomorrah khua cu misual pawl nih an kulh dih. Lot inn cu an kulh dih. Lot Lot na khual kha van chuah hna kan hmuh bal lomi si kan sualpi hna la ti si ko. Lot nih ka bawipa le hna nan ṭih lo maw? Ke inn ah mah hi tuah hlah u. Ka bawipa le hna nan ṭih lo maw? Pathian nan ṭih lo maw an ti hna zongah ee dai ko. Lot a lungre theitu vancungmi an si kha a hngalh cang. A ṭih tuk cang. Zei ruangah hi ka inn ah chiatnak um ah cin ti le kha van tuak tu lo kha papui van tuak te hmanh. Tunai sa hlan ka sakmi mamawi van tuak tu hmanh. Mamawi le papui ṭhi bantuk tete hi fanu dawh tete pahnih ngei caw. Mah hna pahnih cu au riangmang hna le khah cati sual nan duh ahcun ka khual nan tuah ahcun a ka chiat sual lai caah ka fanu le hi nan duh paoh va tuah ko ti le a fanu le tete pek hna kha aw. Nihin ni Lairam ṭha tein ruat u, a luat lawng kha ruat hlah u. Nihin ni kan chan phaisa um lo lio in aw. Kan fanu fa kan fapa sa kan ei le idol cukmak mi zong kan i ṭhen thluahmah cang hi min awng hlan ruang nan thei mu. Mah lio le mah lakah hin aw zeitin dah lawt kha va lawh la aw. A fanu le bak pahnih te kha Sodom tlangval caah pek hna kha hihi tu hi nan duh in tuah ko hna u ti. Sodom mi thinlung zongah Bawipa nih rian ṭuan lam kha na fanu le hna cu kan hmuh tawn ko hna na khual pahnih hra hrimhrim kha an ti ko cu tluk sual hna cu mah ta cun a ṭha lo dakaw mah ta cun a ṭha lo dakaw a ti hna le Lot nih ka dual i ziah Pathian nan ṭih lo maw ti le an lak i paṭhawng pa nih a nangmah mipem Sathlai pa nih maw kan khua nai ret nai ret le kan khua cia cia cacun um u kha khan um u na kan ti in tawng solo ṭhalo tein van ti bak ah khan Lot kha vancungmi nih an hmuh le vancungmi nih innka an khar. Harnak kan ton zongah Bawipa ai bochanmi le Pathian biatak ding te tanmi ahcun khamhnak lam Bawipa nih a ser. Sodom khuami nih an tawng kho lo. Sodom khuami nih an tawng kho lo. Cu cangka cun zeidah chuak? An mit a caw dih. Khua an hmu lo, lawinak an hmu ti lo, an dap. Mi an din dih cang cangka khan Lot cu vancungmi nih Lot hika hin na rualchan an um maw ti. Pathian nih hin aw a lungtongmi hna cun aw nangmah lawng khamh an duh lo na mi ta sung zong khamh chin duh nangmah ruangah khan aw na hawipa na hawinu na rualchan zong kha aw Bawipa nih khamh a duh ve hna cu kanmah hi Bawipa lungtong hna usih Bawipa thangṭhat si ko seh Lot hi ka hin na rualchan an maw ti le nunu te hong tuah u ti hna fal auh hna Darling na ngei cang maw? Ngei cang. Nang teh na ngei cang maw? Ngei cang. Aho le ho dan si ani ani. Amah kutan an pa bak va kal. Ka fanu na duh maw? Duh. Na ṭhi lai maw? Ṭhit lai. Tunai khuapi vialte tlangval thawng kha na thei ko lo mai thei. Zo an mit a caw dih kha. Khakha vancungmi an si. Hi khua hi thaizing cun Bawipa nih a hrawh cang lai ca kan chuak lai cang ti. E rak hong zingka tein dei hlan kan inn ah rak hong ti. E e ka bu ka ra la ti le. A chuak le a chuah bak khin a fanu darling pa nih cun a thawn timi cu a hrut cang ma tluk khua ṭha hi Pathian nih siang la lo. Misual mi an um zongah mifim mithiam mui dawh dawh an tam tuk. Hrawk ve la lo a hrut cang ti. An hiang deuh darling kha va kal hnawh ṭhan le ti Bible ca ding te si ko kho. Nang ka fanu na duh maw na ṭhi lai maw si zung zi tuah cang. E e e e e ti. Thi hlo catial ning ah cun e e e ti le a chuah cang khan ah Sodom le Gomorrah khua cu vawlei cung hmanh nih minthang an timi zeitindah Bawipa nih cun rawh la Pathian nih cun pei thluachuah le ser cu tiah ti le a hrut cang ti. Zohhmanh u, nihin ni kan chan zong ah hin aw, a sabela lo cu kan ti le Jesuh Khrih rat lai nak ah cun aw, ramkhat le ramkhat an ra doh la, li ai hnin la ti le Mandalay hrawng ah li ai hnin cang. Jesuh Khrih hi thenh cia tein ra sela tuzan cu nine club ka va kai tuah la nan ti ko la cu thaizing a ra cang la le thaizing zingka ka ngai chi la lan ti ah cu mifir bantuk in ka ra lai ti cu kha An thei lo Sodom khuami nih thaizing zingka cu Lot kha tho i khua cuan i heh chet ai thui theimi kha tuan ten tho cang ai thui theimi kha zeidang rong si lo hnu hmai ai herh lengmang mi kha Fihlo nih van ṭial nih cun seher nun a rak ngei ee ti bawi thang ṭha ko seh. An hung hmai ai her lamang khi ee seher mi a ngei ee zeicah a fanu le pahnih hna kha va lo tein an tar lai le khati te khan an thi lai khan aw a ruat kho ti lo le ka fale tete hi kei le ka nupi cu kan luat ko lai nain ka fale tete hi zeitin dah an um lai a fale zawn ruah tuk hna a fale va ngaih cu vialte kha ka khuami hna a kangh dih hna cun ka fale tete hi ti le a fale caah seherh nun a ngei tikah khua cuanmi kha aw hello timi telephone um lo messenger zong um lo mah lio chan ah khan cun na na thawh la ma thawh tak lo hi kan kal cang la hi ti zong kho um ti lo vancung mi nih i hnawh i hnawh i hnawh a sia here ula nau hna tu zan caan ah Lot Sodom le Gomorrah a chuahtak siang lo mi kha seher nun a ngei e Peter cakuat chung kan zoh tik aw Bawipa hi a rat dingah khulnuar nan ti maw nangmah pakhat le mi pakhat an sualnak ngaichih rih hna seh tiah a ngan rih mi hna dakaw si Bawipa ca cun nikhat hi ni thong khat aw si ko kum nikhat a timi ni thong khat kom dakaw si ko cuta cun Jesuh Khrih a ra ṭhan lai Bawipa thangṭhat ko seh a rat rih lo te hin aw seherh nun a ngeih ca si Bawipa thangṭhat ko seh Hallelujah! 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 Jesuh a ra ṭhan lai. Thla ka rak tuah, a cio cio aa lo lo. A cio cio zong aa khet lo. Kannih cu Pentecost ni Khrihfabu kan si, Bawipa thangṭhat ko seh. Kan a ngei bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai, mithiang lak lai kha si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih biaceihnak in a ra lai ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cu biaceihnak cu Isaiah 33 paruk in pahra 11 karlak khan van rel law nan hmuh lai. Cu hnu cun Zephaniah Zephaniah a ngan pahnih hme 14 in 18 karlak khan nan hmuh ṭhan lai. Bawipa ni a rat tikah cun launak ni le ṭihnak ni khi si lai i mi vialte cu thinphang an um lai i khi ni ah cun annih khamhnak ding caah an sui siseh an ngun siseh zeihmanh santlai ti lo. Malaysia te inn pi hi ti hin i thui seh vawlei pi hi tluk tlek tluk tlek ti van hnin selaw motor khi fang nga nan zawk hna sela na caw ti lo ka thi la ma ka nung la ti la mah ca cun bawi pathin hun ni cu launak nih a ra lio sihmanhsehlaw a mi a fa hna ca cun lawmhnak ni sela ti bawi thangṭhat ko seh tuzan chan ah Jesuh min ca ta kan duh hna Jesuh a rat lai hi ngaih hna usih. Mithlam chungah cun van ti kho chan-neih nganpi bantuk au thawng khin ṭihnung le lau bantuk khin a ra lai ti cu. Oh, video zong an piak kha. Chan-neih pi ur a tuang van thin thiam le saram vialte an tawn a sim le an thinphang dih ai hro thluahmah ti kho. Khrihfiatu pa nih Mah lio khan a fa mi te nih ngiu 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 tiah ral ṭha ngai in chawnh. A pi aw thang deuh, a fa nih neih deuh, a pi aw thang deuh, fa nih neih deuh nak cu zeidah si? A thei ti lo nak cu a hringtu a pi a hngalh cang caah a si. Pathian thinhunnak in a ti lai lomi Pathian thinhunnak zong a duh tlung zokzok cang seh ti a umi cu a piangtharmi Khrih thlarau comi nangmah le keimah kan si awk seh. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah cun aw Bawipa biaceih ni a rat tikah hin aw zum lotu hna cu an thinphang lai sihmanhsehlaw a mi a fa ca cun ni bang kan ceu ni si te lai. Cucaah cun aw kannih cu hi vawlei ah zeihmanh kan biakmi hi hi vawlei ca lawng si lo vancung ca si vawlei ca lawng siselaw Pentecost Khrihfabu hna cu atu lio lai lei min cun soi phu te kan si ko sinain aw a chungah Jesuh um Bawipa thangṭhat ko seh Jesuh min chungah ummi kan si Bawipa thangṭhat seh kan chungah Jesuh um oh Bawipa nih mi ka zawn tein ka van ban lai tuzan chan aw Jesuh Khrih a ra ṭhan lai Bawipa thangṭhat ko seh atu a rat ṭhan cu biaceih awk a ra lai Bawipa thangṭhat ko seh nangmah le keimah biaceih awk a ra lai cu lio hin aw cucaah cun aw nawlbia zei a rel lomi hna nih awlok an chawnhmi miṭha pa Lot te nihin ni zong kan ram ah hin aw nawlbia hau ti lo in ti nain aw kan cah ta hna khah tuzan ah ingsa bantukin kan cah chih hna ka lung ah chuak le. Nawlbia 113 um. 103 cu ni upadi a si. Sihmanhsehlaw hlawt khawh lo, phiauh khawh lo, hrawh khawh lomi concentration timi pi cu pahra khi si khi. Mikhi nangmah le keimah nih tuah khawhmi si lo. Bawipa thangṭhat si ko seh. Ma cu tuah khawhnak ding ahcun Bawipa nih thlarau a kan coter. Galati a ngan panga a hme 22. Mah te kha nan lawi tikah va rel te u. Thlarau nih a chuahpimi cu dawtnak, Bawipa thangṭhat si ko seh, lawmhnak, daihnak, si lo mai? Midang cungah zaangfahnak, mah le mah i uk khawhnak, lo maw? Ṭhatnak. Nawlbia pahra kan zul kho lai lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau a comi hna caah cun lih cu a chim ti lai lo, Bawipa thangṭhat si ko seh. A fiar ti lai lo, Bawipa thangṭhat si ko seh. A chungah thlarau um cang cun a fiar ti lai lo. Nu le pa sualnak zong a tuah ti lai lo, Bawipa thangṭhat si ko seh. Zeicah khakha a leng in zulh ding si ti loin Pathian mi le fa cu Bawi Jesuh nih an chungah khum cang, Bawipa thangṭhat si ko seh. Zeihmanh chapchi hau ti lo, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun aw Jesuh Beelzebul timi kha thinhar bantukin kan nih cu aw Pathian thlarau hruai ning kal ko hna usih. Sualnak hua hna usih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lawmh hi duh usih aw. Lawmhnak nih hin thil ṭha tuah seh. Bawipa nih biathiang thluachuahnak pe ko seh.